As old man keeps, babe, and it keeps it out of sight. With his teeth, babe, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though, wears Macheath, babe. So there's never a trace of red. Now this great big smoke on the sidewalk, huh? Ooh, Sunday morning, ¿Terminó o espero a que se bañe entera? Oh, ooh, in life, someone sneaking, whoa, round the corner, whoa. Could that... Unha entrada, si no es mucha molestia. A función xa empezou. ¿Pero qué clase de sala es esta? De primeira. Escuchame una cosa, Miss Universo. No tenés puta idea de con quién estás hablando. ¿Me escuchaste? ¿Me escuchaste bien? Te aseguro que te vas a enterar. ¿Me escuchaste bien? Mirá, en este país, lo único de primera son los precios. La concha de su madre. Acompáñeme, por favor. Con permiso. Así, así. Moi ben. Non se preocupe. Todo vai ben. Intente respirar profundamente. Así. Só un pouco máis. Iso é. Aquí está. Sáquese. Reláxese. Así. Meu Deus, que veña o doutor García San Juan. Que lle pasa ao meu fillo? Calma, vostede tranquilícese. Preparen 30 miligramos de adrenalina. Dixen 30 miligramos. Meu fillo, meu Deus, déixenme velo. Que lle pasa? Que... Non pode ser. Déame o meu fillo. É meu fillo. É meu fillo. Tranquila. Es una película. Vou morir! Atención, atención. 711 en Praza de Galicia, confluencia con Rúa Ferrol. Cadáver sin identificar. O conductor deuse á fuga. Que xeito máis triste de morrer. Apura. É que quero chegar pronto a casa. Non me sinto moi ben.